Ou te toe faatalofa atu Samoa i lenei vaega o le aso, o le aso Toonai lenei ia i matou, ia ina ua malu ifo foi le afiafi, ia o lea ua tea le afa o le 5, o lea ua agai le la tali itula e 6, toe 5 minute tali itula e 6. Ia e i ai le talitonuga, ia o le auaunaga foi lenei o le aso Toonai ia i matou i Amerika nei, ia ua lava le taumafai ina ia logologo puialii ia le mamalu ma le paia o le tatou atunuu i so o se tafa o lenei lalolagi o lo o mafai ona maua mai ai ia le tautua faifaipea lau siufofoga o le taeao fou i aso taitasi o le vaiaso. O lo o i ai lava le agaga maualuga a o maua pea le ola ma le malosi tului mai lo tatou matai, ia o le fiafiaga sili lena. Ioe, o le faaopoopo pea o le malosi faafouina i aso taitasi o le vaiaso, ia e faatupu fiafia foi e galue ma tautua ma auauna pea, ia a o maua le ola. Le aso Toonai, manatu ua aso sa lenei i nisi vaega o le lalolagi, ia e pei ona i ai ia vaega latou te lagolagoina le latou te kalena faatasi. Ia e faapena foi i lenei atunuu, o ai e kalena faatasi nei, pauu faatasi o latou aso, e ui ina eseese taimi ma itula, a o le faitauina o aso o le faakalena i le, ia pei e faapena ia le lagona. E i ai la le talitonuga, po o le a le feeseeseaga o le taimi, feeseeseaiga o le taimi, eseese le tau, ae o le faafetai lava i le Atua o lana meaalofa o le ola. Soifua manuia i ina, se ola foi ia i matou, ia ma lenei vaega o le tautua ma le auaunaga. Matou te faatalofa atu ia te oe Samoa i lenei vaega o le afiafi. I ai le talitonuga, ia ou te manatu o lea ua ta le 6 i inei, e masalo o le ta lenei o le 3 i totonu o Niu Sila, i Aukilani, o Samoa, ia faapea o lea ua ta le 6 i inei, ia ua ta le 5, ia le 5, ia masalo faatoa ta lena o le 1 i nisi vaega o Ausetalia, le aoauli. Lea ua feeseeseai i le tai 3 itula, tai 5 itula, ia pei o foliga na e faapena, e afua la i luga o le mea lea o le time, daylight savings, lea na tau agai ai lo tatou atunuu, ia tatou te mulimuli ai i faatulagaina o tau ma taimi o atunuu tetele. A lea na o tatou lava le atunuu o le Pasefika na tau foliga e tau mulimuli ai i faiga ia a atunuu tetele, ia a o lea lava ua toe faafoisia ia si o tatou atunuu i mea talafeagai. Leai se mea o le a ese ai fua Samoa mai le Pasefika atoa. Ioe. Leai ma se mea la ke au nonofo. Ioe. Ia, po o le laina o le ekueta, po o le laina e a foi, e fua i ai ia tulaga uma o le soifuaga ma le ola i le lalolagi, ia, o le laina ia o le laina. A o tatou a o Samoa ua uma ona faataoto mai mea ia i le amataga, peitai, ia, na tau oo ai ai. Ae faafetai o lea ua tatou toe foi i lona amata mai, ia, e leai ni leai se taimi e sui ai tatou taimi. E leai se taimi la faapea te au ta le 12 ae oo atu i le isi masina ua ta le 1. Ia, anyway, e fetaui ma talafeagai ia ma atunuu tetele nei. O lau tou auauna masani, Tuila Epa, faafetai Lio Sua. Ia, ou te tautuaina lo outou paia ma lo outou mamalu i lenei vaega o le aso Toonai ia i matou. Ia, po o le aso Sapati o le Alii feagai ma i latou o lo o tapuai i le Ekalesia Aso Fitu. Ia, o le aso Sapati lenei feagai ma Amerika, i ma ona territory, ia i latou foi o lo o latou auaunaina ia le Ekalesia Aso Fitu. Tea le titi le itula e 6 i ona minute, tatonu lava le itula e 6. Tatou afe lo tatou matai e faailoa i ai lo tatou agaga fiafia ma le agaga faafetai. Ia, ua lea foi ua pao mai logo o le faifeau, ioe, logo o le afiafi, ia, e fai ai le tatou afiafi faaleaiga. Ou te tangi lou tama e, ia te oe ia ou ola, ia magalo ou sese, ia alofa fua mai. Ou te fia salamo, ia te ai ma mea tuai, ia aumai le loto fou, ia alofa fua mai. Ua le maua sou lelei, na o mea e leaga ai, ua nau atu ia te oe, ia alofa fua mai. Ou te fia salamo, ia te ai ma mea tuai, ia aumai le loto fou, ia alofa fua mai. O lou alo e lelei, le fautua ia ola ai, e uaga masese, ia alofa fua mai. Ou te fia salamo, ia te ai ma mea tuai, ia mai le loto fou, ia alofa fua mai. Ioe, a le Atua lo matou Tama. Faafetai i lou agalelei ua aumai foi lo matou ola i aso o lenei vaiaso, matou o lenei vaiaso sa. Aso mulimuli lenei o le taualuga o lenei vaiaso, o le taualuga o lenei. Matou te faafetai ai Tama i lau tapuaiga, ola. Faafetai i le tausia matou i le leoleoina o lo matou ola, e te mulimuli, e te muamua, e te siomia i matou i taimi uma. E leoleo le ulufafo ma le ulufale, le gata ia i matou o a matou fanau, le o atu i aoga ia ma toe foi mai. A o matou o i ai, o lea ua matou agai mai i le ogatotonu o lenei masina faale-tausaga. Matou faasolo atu i lona faaiuina, ia ona matou tuvae foi lea Tama i toe aso, i toe masina o lenei tausaga. Matou te vivii ma faafetaia i mea uma lava ua e tausi ai matou. A o le faafetai sili lava e le mafai ona galo ma aveesea i o matou tagata. O le taulaga e tasi ae afe, o le taulaga sili, o lou alofa tunoa na e maliu ma toe tua ina ia ola o matou tagata agasala. Faafetai tele i le alofa ma le agalelei ua ese. Ma e ua matou atu ia te oe e te amatamea i lo matou faamoemoe, i lou tulai ai e tuatua ma aveaveai ia le faailoa atu i lo matou atunuu o ni mafaufauga, aemaise lava lo matou lagolago i le Malo o lo o fai tu-malo e taitaia lo matou atunuu. E le faigofie o latou faiva ona e manatu eseese tagata. O le uiga lea o le tautua ma le auaunaga, e iloa pea i o matou tagata, ia i ai lau afio, le mana agalelei o lau afio ia i latou ua e totofi e taitai, aisea? E faalagolago i ai le tamaoaiga o lo matou atunuu. I lau amiotonu e taitaiina ai i latou, taitai ma le amiotonu ma le alofa moni mai ia te oe. O le ala lea, pei o i lava e auga i ai lo matou atoa ma nisi o mataupu e ao pea ona faailoa, ia ma logo pule i ai o matou tagata. Vaega o la matou tautua e talanoaina ai foi lau talalelei. Ia, e le mafai lava tamae ona o matou, e ala foi lea e ala ai ona amatalia le tautua a le siufofoga o le taeao fou i lo matou amata atu ia te pe faasalamausau, pe faaletino, pe faalelalolagi, pe faaleagaga, o lo matou ola lava e faamoemoe ia te oe. Talo le tama, mafuta mai i tula o toe o tautua mai ai. Le iu atu ma viia lau afio, aua o matou tagata i lou suafa Iesu ua ole ma valaaua. Amene. Ia, e pei e manaia si mea lena, pei e manaia ma fai le tatou lotu afiafi. Ia pe lotu taeao, pe lotu afiafi. A o mea ia na tatou masani ai. Mea ia na e soifua ma ou ola ma tatou ola mai ai. Pei se mea fiafia, pei se mea fiafia foi lele ia le tatou amata faatasi i le afiafi, afiafi faaleaiga. Tatou te failotu faatasi, ia, po o lena lava e le i taitai ia ina ia outou. Ioe, ae manatu lava, ia, o lou soifua ma lou ola, o le faamoemoe maualuga lava, ae tatou te le i o ese mai ma lo tatou atunuu. Tatou te o ese ma le fautuaga ia o tatou matua. Sole, se i fai ma o i le falesa, se i fai ma fai ni au koloku. Aua le faapea ua outou o atu i Niu Sila, outou o atu i Ausetalia, ou o atu i Amerika, ia po o fea lava o le lalolagi, ona outou le manatua ai lea o le Atua na tausi mai ia te outou. Ia manaia si mea sia, afai foi o te pese atu i luga nei, afai e te iloa upu o le pese, a se tatou alu faatasi ai. Ia tatou pese faatasi ai, e le o le leo e fai ai. Pe mataga pe paulua le leo, a o le mea taua, ia o le tatou pepese faatasi, ia ona ou fai atua lea o se tatalo amata ai le tatou tautua ma le auaunaga o lenei aso. Tele nai mataupu fia talanoaina, manatu o lea ua aso sa nisi o vaega o le lalolagi. Ioe. Ou te faatalofa atu i le uso ia Fatatoo Koloseta Too, ia, o le tamaitiiti from Texas, Magiagi. Ia faatalofa atu foi ia Amanda Tualogo, Erolini Iosefa, o Tali Tiga McFox, talofa Tali, malo, ia e faatalofa atu foi i le nisi o i tatou ua ia lena, faatalofa atu foi ia Tui Fou o Vaalotu Levi, Blessed Sunday, Tuilaepa, ia saola, lona uiga la, ua Sunday tatou i ina, la ua, ioe, o lea maua atu o le Aso Sa nei ia i tatou Samoa, o outou Niu Sila, o Ausetalia. Talitonu foi lena ua fai ni toonai e nisi i le taimi lenei. Ia, talofa alofa Susuga Tuilaepa, faatalofa atu foi ia Faavale le Fua Semi. Ou te le iloa po o manino lelei atu ia le po o tau motumotu atu ia lau service faamolemole, se i faailoa mai lava e se isi pe a faapea o lea e fai mai nisi. Alofa sao, malo le soifua manuia lau Susuga Tuilaepa, ia manuia ia lau faasoa, faamanuia le Atua ia te oe ma le aiga. Ia, faamolemole, a i ai, a faapea o lea e motumotu atu e le o lelei e le o kilia mai lau faafofoga, ia lelei, faafetai. Faafetai. Ia, o lena, ma pei e matagofie lava ia le tatou failotu faatasi. E i ai lou talitonuga o outou uma ia e faalogologo mai, outou uma na e faalogologo mai, o le auala lea na tatou i uma mai ai lava. Auala lea. Ioe. O le tapenaga o tatou e o tatou matua, e i ai le taimi tatou te tuua ai i le lotoifale o aiga. Ioe. O lo o... A o le tapenaga la o tatou, e le i faapea na faasamasamanoa le tapenaga o oe ma au. O le mea manino lava, te le masani tele ia te oe. Ou te le iloa ia lou upbringing, ou te le manino pe na faapei. Ae i ai lou talitonuga 100+, 110, 120, pe 200 foi pasene, na o le tapenaga fai faatasi lava nei o tatou uma. I le a le itu. Na o tatou vaai i o tatou matua, a o le aai, e fai le lotu, a o le momoe, e fai le lotu, a o feala i le taeao, pese le lotu. Le a lava le taimi. Pei o le fale aoga lena foi lele e ese mai i taimi o aoga palagi. A o uluai fale aoga lava nei na tatou ui mai ai. Ioe. O le mea o le taulotoina, ia mo mea o salamo o le Tusi Paia. Po o le a lava le ituaiga ekalesia. Pe te lotu Pope, pe te lotu Katoliko, pe te lotu Metotisi, pe te lotu Mamona, po o le a lava le ituaiga lotu. A o le mea manino lava, e le sese lau tala lea e fai atu. Po o le a le ituaiga ekalesia na e soifua ma e fanau mai ai, o le taitaiga lea a outou matua, o outou tuaa ma tatou. O le a? I o tatou amatamea i le Atua i aso uma. Ioe, a oo foi ina tatou ua tagi alisi ma foi ia ma agai mai au o le pogisa, ia o le mea foi lea tatou te faalogologo i ai. Pe te nofo i le town area, pe te sau mai tua, pe te sau mai Savaii, o le alafua lea na faataoto e o tatou matua, talu mai ona taunuu atu le talalelei i Samoa. Leai ma se mea, o lea faatoa tau sui nei ia le tatou le lifestyle o tatou, ina ua tatou omai i fafo nei. Pei ua tatou vaavaai ma ua tatou pisia atu ai i le mea o le a? Le mea o le leai o se lotu e faia. Ioe, le mea o le a? Mea na ona laulau mai lava i le meaai, na ona saofai lava i le laulau ai, alu loa. E le faapea, ioe, e faapena foi au i le isi taimi. Na ona alu atu lava, aemaise le taimi o sau matua, na o le mai lava ai loa. Ioe, o le isi taimi na ona alu loa ma le meaai. E galo, e galo. Ae a faapea la oe na e soifua mai i ni matua, o lea ou te fai atu ia te oe, afai na e mataitu matua po o matua ou matua, e le mafai la ona sese lau tala lea e fai atu. Ioe, ae tou te silafia foi la ia tagata, e le ni tagata foi na faapea e ola mai loa perfect le latou soifua ma le ola. Na ui uma, taimi foi o tatou. Na tatou ui mai ai, tatou fiafia i mea foi o tatou fai tatou ma tama ma teine talavou. E fai o le fia teine mamafa, fai o le fia kama mamafa, ioe. E fai o le mea o le fia iloa i mo mea o o uiga, aisea? Se leaga o le natura lea o tatou. O isi tagata, e fifilemu mai foi lele, a o totonu o le lotu, ua tea mai ao le lagi. E faaletautala tele, a o lona mafaufauga ma le a, le loa e te pe faapea Iesu, sole, o a mea alii ua e latalata tele mai. Ioe, faapena isi tagata. O isi foi tagata, e matua, e pei se laau suisui le fofoga, e alu faasoloatoa. E pei e faapena ia le uiga. A o le faatonutonu folauina lava o tatou e o tatou matua. Vaai, a outou o atu, a e alu i o, a e alu i la, a e alu e fai le feau, tautuana ia e nofo i lalo ma tautala. Aua te ai ma e tautala. Aua te faia lau amio le fai totonu o le tatou aiga. Ioe, a e alu i si au tama, a e alu i te nofo a si ou atalii. Ioe, E alu i Apia e te nofo aoga po o ai lava, ioe. Ia fai au amio o le aiga ese na la e alu te nofo ai. Tuu au amio ia fai i le tatou fale te moe faasopoloa seiloga, ioe. Pei o mea ia, pei o faatonuga ia e faatonutonu ai tatou e nai toeaiina ma nai loomatutua, ia pe a oo ina tatou ese ma le tatou lio faaleaiga. O vaega ia o lau tautua e le mafai ona ou alu ese ma le amataga i totonu o si ou nuu. O le matou faifeau i lou vaitaimi, suafa ia Isaako, Isaako Sione, o Isaako Tuia, o lona suafa na alu atu ma ia o Sione. Na sui lea o lo matou nuu faaigoa ia Isaako. Ioe, o le toeaina masalo po o le 6'4", ioe, i lona vaitaimi, a le o le 64 i le 65, le umi, le maualuga, tino lelei. O lona faletua, ia o le tina e suafa ia Malilega, o le pei o matou matua faaleagaga ia. Ia e o atu nai isi, e o atu ia Esera mai foi, ia ma Tamara ua ou alu ese mai. Pei o matua ia na ou feagai ma au i lou tuputupu ae ma le tapenaga a lou aiga i ou matua e i ai le taimi ou te lele ese ai. Ioe, o le toeaina la, o le toeaina e pau lona siufofoga. Ioe, o le matou tusa au faitau atua, o le falesa mai le falesa e agai i Salelologa, 1, 2, 3, 4, 5. E 5 fale o aiga, 5 aiga mai le falesa faatoa tau loa i le matou fale. Ioe. A faapea la o le matou, o le Aso Sa lava ia, e faasa matou na matou taele i le sami. Matuai sa taputapu sole. Pei o ta vaai, pei o ta vaai foi lelei i Tulafono a Metai ma Peresia. A nai toeaiina ma nai loomatutua, ia ma le nuu atoa. E pau lava la le mea e ta te alu ta te taeli, o le vai eli. O le vai e tau o matou o le vai eli. E malie la, o le matou nuu, e toalua aoao fesoasoani sa i ai i lena vaitaimi. Ia e taele, taele le tupulaga ta faalogo atu o tole, o ai le tatou tama e vili aka ngani, pe a iloa lea e le o le faifeau a matou e lauga i le afiafi, lotu afiafi. La la pei o tuufesili, o le aoao fesoasoani. O nai aoao e toalua, o le toeaina e ia Nautu. Ioe, o Nautu Vaelaa. Si toeaina matua lava, o le tasi lena o fesoasoani. Ia, ma le toeaina e igoa ia Papalii Saumani, Taimalelagi Saumani, o le faiaoga. Tasi la lena, ia, e pei la ua masani la le matou tupulaga o Nautu. Ia, matou le matou falesa i na vaitaimi e le se, ona matua tele lava le falesa. Ae leai ni mo ni loudspeakers, foi e faaleotele leo ma ni mics ma ni mea faapena. A lauga la si toeaina lea o Nautu, o le toeaina pe taututuli. Ioe. E alu alu lava, pau lava la le mea a faapea ta te mamao tele i tua le mea ta te nofo ai, pau lava le mea lea ta te vaai mai na o le tu a le toeaina, alu atu foi le lauga bla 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 bla. Pau lava la le vaega mulimuli ta te lagona lelei i le lauga a le toeaina. I le suafa o Iesu, amene. Ioe, e pei la e pei fai ma agaga o le matou tupulaga foi i na vaitaimi. E taeele, matou te taeele, taeele a le vai faapea, ia, sorry, la ta lotu, la ta taimi o le lotu afiafi. Ae fesili lea, o ai e, o ai o tatou lea e vilia le ata a tatou nei i le afiafi? Pei o mea ua fai ma agaga le tupulaga. E tau atu loa la le toeaina le o Nautu. Fiafia uma le tupulaga. Ia aua foi e pupu ua faiga toeaina lea. E le se toeaina foi lele sasalu, e le atoa se afa itula o le lotu. Ioe. Masalo le toeaina a tele lava le faiga o le lotu, e matou te fiafia la matou i ai i lena taimi. Ia fai atu ai foi i le mea na tupu ae ai ma le faitua o mea tele. Ia, lona uiga o le mea foi lele, a lauga loa la se isi po o se isi i le lotu afiafi, mataulia lea ta te vaivai atu i le taelega i le vaieli. Ia o ta alu atu loa ta alu, na o le fai lava o le ofu ta alu loa ta moe i le falesa. Ia matou ia tupulaga, tupulaga laiti masalo po o le toa 10, 13, 14, Io nei la ua nei tulaga lua la o ese ma le tulaga lua. Ia ona faasolo ae loa laia, o le matou faifeau la, o le matou faletele i tu luga o le paepae o le matou aiga. A e moe ai la i le aoauli o le Aso Sa, e matuai gase lau moe i le manaia o le ea, savili. E tete'i a oo loa ina lauga le matou faifeau i i le falesa, sole e te lagona lelei mai matou le faletele o le matou aiga. E te lagona mai lelei le leo, e moi e tau tau o le tau nefunefu laitiiti ona o le mamao, ae manino lelei te faalogo mai le ee a le tamaloa i totonu o le falesa, o le leo tele. E tasi foi lea faifeau lauga lelei o le matou nuu. Ou te faalogo lava la i ou matua, a uma atu se lotu e talatalanoa faapea, talofa e, manaia le feau o lenei aso. Manaia. E ta te oso atu loa la i autafa o le toeaina ma le olomatua, sole, na e faalogologo e se vaai le manaia o le feau a le faifeau i lenei aso. O outou iloa, ia na taio atu lava lea i ai, ioe, manaia. Ioe, ae misi atoa. Pau lava la lea o le mea, le mea mulimuli lea, o pau lava lea o le aitia a le toeaina ma le faifeau ma lona faletua i lena vaitaimi. O matou ia e o i tai i le afiafi o le Aso Sa, tasi lea mea, ia e oo atu i le fale sa i le afiafi, ua e taulotoina le matua o le afiafi. Po o ai lava le faifeau na lauga i le afiafi, ia e faitau ia e matauina le matua na faaaoga e le faifeau, ia ma e tau faalogologo, po o fea le mea e agai i ai, a lea ou te laiti. A lea ua aumai lenei homework tele i le aoga Sa ma le aoga a le faifeau. Ia e alu atu i le lotu afiafi o le Aso Sa, ua e taulotoina le matua o le afiafi, ma e tau matauina se mea e agai i ai le lauga a le faifeau. E pei tele, tailo pe tau sauni e sue le SC ma le UE, ioe. Ia aua foi e le ni mataupu faigofie la mataupu ia. Ae tou te iloa, ou te le gugutu atu ia outou. Tasi la lea mataupu a le aoga, ou te alu ese ala ma le matou aoga Aso Sa. Ioe, e tele lava ina ou mauaga ia faailoga ia o le matou aoga Aso Sa ma aoga a le faifeau. E tele lava la ina ou maua mo mea o tusi foi ia faavaamalo, e faaigoa o le Mataupu Silisili. E tele lava ina, ia, o le Tusi Paia, o le pese, ioe, ou te le gugutu atu ia te outou. Ae tele lava na ao ai lau fua i le matou foi vasega i le mea ia. Ia pei o le metotia lena na faaaoga e Isaako ma Malilega, e te tau, e tau tuu ai le mea lea o lou alu e moe i le falesa, e le se fale moe le falesa. Ioe. E te alu lava la a le tusitusi i se faavaa o lau Tusi Paia, ia e lau mai loa le matua o le afiafi. Ia ma e tau faalogologo pe tasi sina fuaiupu, pe lua foi lele te matauina. Ina ne i te i ua taai foi le mautofu i tai i le fale o le faifeau. Aua foi e faapena le mea. E faapena le training o matou i na aso sole. E fai o le aoina o le tatalo, o le mafuaaga e ala ai ona e tatalo according to your age group. Aua ne i e 13 o tausaga, a e faaaogaina upu a tagata matutua, ua fai taitoalua ma fai fanau. E, ua, a nofo nei ma mafaufau, e se le sao sole. Pei foi la o le mea foi lele e omai e nofo ma tusi le tatalo a lou atalii po o lou afafine e alu e tatalo ai. O le mafaufauga, faaaoga e le tamaitiiti upu o lona matua ua i ai e tatalo ai po o fea lava. E faigofie ona faafofoga mai i ai ia le Atua i le gagana o le leo, ia ma le innocence o le leo ma tamaiti. Ae le o le tago la o le tagata matua, tusi le tatalo a le tamaitiiti, ae tusi i le tuaiga mafaufauga faatagata matua. Tasi na mea tele fale aoga ia ita, lea ua ta matua. Faafetai i nai matua nei sole. O le faitauina o le Tusi Paia e le mafai na faaletonu. O le faaletonu a o le sasi a le faitau, pa o le mautofu. Ia, o nai vaega na e taua ai le tapenaga. A o ou talanoa atu i mea ia, e mafaufau foi oe i lou upbringing, pe na faapei ioe ona tapena mai oe e i ai le taimi e faalele ese ai oe ma lou aiga ma lou siosiomaga e te saili manuia, e le gata o le manuia mo oe lava ia ma lou aiga, le tau e tamaiti nei ona po just myself and my small family. Pei a o le i faia tatou tapenaina tatou mo tatou faitoalua ma faifanau, ae te tomanatu ae oe pe na faapefea na tapena oe e ou matua a o tatou laiti. Pe na e tama lelei, pe na e teine lelei, ia ua o lea ou te fai atu. E oo lava i le taimi ua ou tuua ai ia le lotoifale o lou aiga, e leai se taimi faapea ou te le i faalii ai. E leai se taimi faapea, ioe, e i ai foi lava taimi na tali ai le upu. E i ai, e leai se taimi faapea e faatonu mai ta ita ae ta fai atu, lelei tele, faafetai, faatele mai pea tatou feau lea lava ou te augofie. E le mafai ona, a faapea la o oe sa e tama lelei ma e teine, faafetai i le Atua. Faafetai i le Atua ua e maua. A o lea ua ou talanoa atu au ia i le reality lou ui mai au ia au latou. Ioe. Ia, e le teitei foi fua ta ita. E le teitei foi fua ta ita ia ona o le le usitai i isi taimi, ia po o le sau foi o le tulaga i le aoga. Ioe, e faaletonu. Ioe, e pei o nai mea lava. A o le mea la ou te ata i le matou aiga, e tele mea e faale mai se avanoa matou te fai meaaoga ai. Ae a faaletonu atu la lota tulaga i le aoga, e tau pei lea tau faasaga mai ia ita. E ese le malie, e le a foi. Foi lea na ou fai atu muamua, e le tau faalelavea le curriculum a le matou lava aiga, curriculum le gata o le curriculum a le aoga, ia a o mea foi i le tapenaina o le structure ina o le matou aiga. E faaletaua tele i tama sese ia le mea o le tuua mai o lou aoga, fai sau malologa, fai sau meaaoga. E moni lava lau tala le fai atu. Ioe, tama ia na ona sau atu ua le aoga, fai laitiiti, sui o ofu aoga, o le a le feau e sau, uso, fai le feau. Ioe. Ae e faale aumaia e tama ia se avanoa e fai se meaaoga, ae a oo la ina tau faaletonu atu lota tulaga i le aoga, ina tau faasaga mai. Anyway, that was then. Ia, o aso ia. O aso na talafeagai lelei lena foi vaitau, lena vaitaimi, ia, ma le tapenaga. Ia, talofa atu Mus ma le faasoa, talofa uso, ia, Mussolini, Faalupega. Faatalofa foi ia Leki, a Song Yam, a Sang Yam, ia, faapena foi Sala Hunt, Emeline Pese, ia, ma i tatou uma o lo o mafai ona mafuta mai. Ia, o nai vaega na o le tautua e faamatalatala atu ai, ia, le, o le uiga na o lau polokalame o le lupe faalele. Tatou te amata ai i taimi uma ou te tautua ai, e tatou te toe reflect, tatou te toe tomanatu ai. Ioe, aua foi a tatou feoti, e leai se taimi tatou te toe tomanatu ai. E leai se taimi tatou te toe manatua ai ia lo tatou ola, ia ma le amataga mai o lou soifua ma lou ola. E tele mataupu fia talanoa i ai. Tau talofa talai o a mai oe le tuafafine. Ia, lena. Ua ou te iloa talai le isi tagata sili na faalogotā i si toeaina o Tuivale ma i le, ioe, o matou te soonuu mai Lalomalava na ia, ia a o au sa Papalii, ia o nai matou soo, ioe, nuu a ia, ioe, tasi nei nuu laiti, a o le fia ulavavale ia o ona tagata. Ioe, o le fia ulavavale ia o ona tupulaga i la aso. Le sau ai le tamaitai lea o Talai Tumanavao. Ou te iloa lelei nai ona matua ia ma lona aiga, ia ma le mea e tu ai le latou fale. Ioe, se i ou talanoa atu lava ina ua ou toe vaavaai o lo o pei ua avea le faatagaina i le faamasinoga o si ulugalii foi lele gutu le mafaufau lava lea i Sisini Ausetalia la i Samoa. E moi lava ua i ai aiaiga o le nonofo ai i Samoa. Ioe. E moi lava ua i ai aiaiga ma mea o conditions o le taofia ai i Samoa. Ou te talitonu e le o faamalieina ai le toatele. E le o faamalieina ai le toatele ona o lea ua ave i ai le avanoa e faataga e fai ai pea le la polokalame. O le polokalame la le latou latest, le la latest lea na fai mai po o ananafi, aua o lea ou te vaai atu e le i atoa se aso. O le latest lea na ou vaai atu nei i ai, e le i atoa se aso, masalo po o le 17 itula, lona uiga o ananafi. Afai na e faalogologo ai, matua le usitaia lava e le ulugalii lea conditions ia ua ave i ai. Ioe. E ui lava la leaga o le aua, aua, aua lava ne i oulua toe faaleagaina pe ave ni aulua i le foi, i le sa complain, po o le complainant. Aua, aua ne i toe i ai ni tala taufaaleaga. Atoa ai ma toatele. Lona uiga, e including me, everybody. But o le leaga le mea lea ua i ai, ua le sau la ua le faaleaga se tagata, se individual, a ua sau ua agai i le faigamalo. Po o le a lava le ituaiga talanoa pe faafesili foi le le agai, e tatau ona silasila totoa i ai ia le Ofisa o Leoleo, o lea o lo o faamautu i ai le tagi, ia ma i latou. Auiliili uma gagana, leaga aisea, e tatou te le tulitulia i le upu i le upu. Tatou te tulitulia i le aotelega o mea e talanoa i ai. Taufaaleaga. E taufaaleaga i le Malo e oo lava i mea ia e tulai mai ai ia le tusi apply foi lea ua ave e sue ai Taitaifono. Tele lava le taufaaleaga ua agai tonu i ina i le vaega lena. Ma e i ai le talitonuga, ua tatau ona fai se faiga. A o faalogologo mai, ia, a fai atu nei la, a o atu nei i le aso Gafua po o le aso Lua na e toe fai ai le latou, toe lau ai le faaiuga. A sau nei la le faaiuga i le vaiaso fou, ua i ai se tulaga faale e le talafeagai, ona lagona lava lea o le faanoanoa i le atunuu i latou. Manatua, outou Samoa, leaga o lea foi e omai tagata nei, fai mai, a latou talanoa mai, latou te talanoaina mai e foliga mai o le majority o le atunuu, latou te lagolagoina a latou taufaaleaga. Ioe, ia iloa, o le 80 i le 90% o le atunuu, e matua inoino lava ia la taufaaleaga o lo o fai nei. A o le mea foi la lena e ala ai ona tuu atu se vaega e amata atu ai lau polokalame, ua tatau foi i le Ofisa o Leoleo, o le na talosaga i le faamasinoga, se i toe tuu atu ia se vaiaso, se i toe faamautu vaega o le latou foi pitolaau. O le toe taliaina la lea e leoleo o le vaega lea, e le o iloa ai e le ulugalii lea, ona i ai ni mafaufau ola, ia ma ni mafaufau lelei e fetuutuunai ai le faaiuga a le faamasinoga ua aumai. Ua lelei o le a faataga atu oulua e toe faaauau le lua polokalame, ae aua, aua, aua lava ne i oulua toe faia se upu taufaaleaga i le na tagi atu, po o so o se isi lava, e include ai tagata uma lava, including the government of the day. Ae lelei la outou silasila Samoa, afai ua maua sou avanoa, na e la le te matamata i le polokalame lea. Le talanoa ma le isi foi alii taufaaleaga lea faaigoa o le polofesa. O tagata nei, e le mafai ona tuuitiitia le feita i le faigamalo. E feita i le faigamalo ona ua latou silafia lelei, ua sili atu ona talitonuina e Samoa atoa le faigamalo o lo o tulai mai i le taimi nei, nai lo o latou tagata e afua ai ona o latou taumafai e faalaulau mai o latou qualifications. Taumafai e faamalau mai ia Samoa e tatau, ioe, ona agai atu ma lagolago le atunuu ia latou, ona e lelei a latou faleaoga. Ae alu nei te faalogologo i ai ma e pei e oo foi atu i le epa. O lo latou lea manatu maualuga, o lo latou lea e i ai lo latou talitonuga, Samoa atoa, le atunuu, e tatau ona matou lagolagoina i matou, o matou na lelei faleaoga. E mamao ai tagata nei, e i ai le mea e tau o le Atua e na te ave le meaalofa i le tagata. E matua le iloa e tagata ia. Ioe. E manatua foi ina o a foi, e te manatua, o isi loia, o isi fomai o Samoa, la e le i maua ni avanoa lelei i aoga. Moni lava lau tala. Ola mai ai nuu i tua, faalelelei le tamaoaiga o aiga, ma taatua atu ai ana tamaiti, le maua se aoga, o lea e maua e le toatele o tamaiti, e maua tupe a aiga. E faaaooga, ioe. Ae tou te iloa, e te iloa lelei lava tagata na, ae vaai nei le meaalofa fetuunai i le tausia o nuu, o mafaufauga e aumai, na e iloa ai laia lea. They have that wisdom i le atamai o le Atua na i ai. But the problem was, e le i maua se avanoa e aoga ai, e agai mai i aoga. O le, e faamautuina lou manatu. A o ou, ina ua maua lou avanoa ou te agai ai e fai au ma se tasi e filifilia i mo mea o mea ia o taaloga. E ta te le proud ai ia mea. Ae i ai lou talitonuga, ina ua ou sau ma ou aoga i Apia, o trials, trials secondary schools uma o le taulaga i Apia. O le faiaoga o lau coach o le third grade a le Kolisi o Leulumoega. I a le taimi nga e te form 3, form 4. Na ia vaaia, fai mai le tala a le coach lea ia te au, ua maliu si toeaina. I see that you know, you have that potential. Ma te uliu te sau mai Savaii. Tago loa le tamaloa lea, tuu au trials, 1978, te sau mai Savaii. O le toatele o tamaiti ia matou te la fai ai i, o tamaiti o le town e iloa ni mea o taaloga o le lakapi. E le na o au la, filo ma le toatele o tagata mai tua. Taatia la au nei te ua center ia te au le tala. Nowadays, a e vaavaai i le suiga o le lakapi, dominate mai e tamaiti mai tua i Aleipata le sevens. mai Savaii ia le 15s, all over. Aisea? Ina ua tofu avanoa uma tamaiti e oo i le mea lea. Sue. O aso ia, ia e pei na o le autele a Samoa, pei na o Marist, Moataa, Vaiala, Apia, ioe, ma le i Avai, Vaimoso. That's it. Pau lava na o au e filifilia au a Samoa back in the day. Ioe, aisea, o le latou vaai, o tamaiti totonu o le pau lava na tamaiti e lelei ma lelei mafaufau. Pena foi le mea ia o aoga. Ina ne i mitamita se tagata faafetai i le Atua ua i avanoa na tou a ia outou iloa, tele ia o doctors, tele ia o tagata la e le i maua avanoa e aooga ai. Aisea, financially. Aisea, ia ua ese foi le taitaiga ma le tupulaga e agai ai. A o le mafaufau lava ia ma le alofa. Ia, na, sorry, talu ai, afai ua galo atu lau aoga, ia, faamalulu atu, Sikopa, Sikopa le isi au na filifili ai au a Samoa i na aso. Nowadays, ua le o toe faapena. Na ua tatou molimauina uma, sau lava le tama uli, sola ma le, sau le tepatasi mai Aleipata, sola ma le siampini. Ua le o toe faapena. Ia, o vaega uma ia, lea la e aumai tagata ia e faapea ia mamafa atu le vaai a le atunuu ma filifilia latou o latou e lelei aoga. O lea ua ou soso atu, leaga a faalogo foi la o le faigata o le mea lea, e talanoa le tagata lea e tau o le polofesa, ae talanoa i le ulugalii e le i lelei ni aoga. Ioe. Na nofo lea o le e i ai le vaega Talanoa le ulugalii lea ma le alii lea taua lea faapea sa lea e faapea o polofesa. O le malie la, o lea e talanoa mai ia le tagata lea e tau o le tagata poto, e ioio i ai le ulugalii lea faaleiloga tele le mea o le aoga. Sorry, Texas, ia, nga, Texas, ia Malafua, pei o nai au uma na sa, ioe, faamalulu atu foi ia latou i pau ia te au. E le faapea la e a foi, ua lea la a tau galo ese atu le mea ma lou mafaufau. Ua sau nei la le alii polofesa lea, ua aumai ana tala e pei e faaleaga ai le faigamalo. E afua la ia, e afua i fesili tau faaosooso. O le mea lena na fai atu ai i le aafiaga o conditions ia na ave i le ulugalii lea. Tele le aafiaga o le polokalame lea, ma ua tatau ona taofi. Ua tatau ona taofia le polokalame lea. A o faalogologo mai ia leoleo foi o lo o latou, tatau ona taofia le polokalame lea. Aisea? Leaga e fiafia tagata ia, ana o se ulugalii atamamai, la te le toe valaauina se tagata e alu atu latou te toatolu e fai mai le polokalame. Aisea? O mea la ia e iu i ai, e iu ina, e iu ina ia na fai ai fesili, ae male le iloa le ulugalii, o lea ua aafia i le mea o le taufaaleaga. Ioe. O le talanoaga atoa e agai le talanoaga i lea, a faapea e disagree i le faigamalo, o le a le isi mea? Ioe. O lea ua taumafai e folafola mai ia Samoa, e le o sao, e leaga mea ia e fai e le faigamalo. Fai mai la le tala a le alii o Afualo. Ua faapea lana tala i le faigamalo, o mea e tou te fuaina atu, e toe fuaina mai ia. O a mea e fuaina atu? O a ni mea leaga o fai e le Malo? O a ni mea leaga Alo ma le ulugalii lea ua outou iloa o lo o faatinoina e le Malo. Outou silasila i le mea o le loto tiga ina ua e faalagi o le polofesa, ae oo lava i le itumalo e tamoe mai ai e le lagolagoina e le itumalo e fai ma o latou faipule. Outou silasila tatou i le aafiaga o mea nei. Ae ana o ni tagata e a foi, e loto maulalo ma talia le mea o le a, aua e te vaavaai i lou faailoga. Ae ui i lalo, vai a Aiono, Alec Aiono. O le itumalo o le HRPP. Ioe. O le itumalo a le HRPP. Au, o le a le mea lea na fai nei? Leaga foi e le o se, a outou faalogologo lelei foi i lea faipule. E leai se taimi e alu atu ai le faipule e faamatala mai ni ona, e leai se taimi e sau ai e faailoa mai lona tagata. E pau le mea e fesoasoani ai le faipule, o lona agavaa e mafai ai ona fesoasoani, lea na faaaoga i le taimi foi lele o le, o le a le igoa o le mea lea na savali ai, le road show. E na i ai nisi vaitaimi laitiiti na faaaoga ai e sau ina ua i ai le mataupu lea, mataupu ae lea na toe tau tupu ae o mo le namu. Faaaoga ai loa laia le ia, ae faalogo foi la i le faasoa lea Minisita, ua lou Minisita nei. E le o se tagata e tai pei la, ae faalogo nei ia Aleki lea Aiono. Ae faalogo nei ia Aleki ma e faalogo ia ai foi, ia Afualo, ma e faalogo ia Situi. Na e iloa lea ia o le fuaitua o lau tala lea ou te talanoa atu ai. E ese, ese mamao, how do they present themselves i luma o tagata. E vala i sini, o e faalogologo lau tala lea fai atu. Ioe. Ia, a o Afualo, na o le lecture lana mea lea e fai i le University. A o Aiono, na pule ai Aiono, sa pule ai. Ae faalogo la i le talanoa a Aleki Aiono, e le faapea la pei o talanoa tagata nei. Ae pei ua mamao tele i tua lau talanoa, ua lea la ua faapea mai le alii o Afualo, o le mea e fuaina atu e le Malo, e toe fua mai. O le fesili, o a mea na fua atu e le Malo? O a ni mea leaga na fai e le Malo? Le a mea te le fai sao ane ai i le ulugalii na i ou autafa? Le a mea le fai lau tala na i le ulugalii vaai oulua? O mea na lua fuaina atu, lea ua lua saisaitia i inei i Samoa. O ina e apply i ai le mea lea. E apply tonu, ana o se tagata poto la o se polofesa, lea la e faia le mea lea ou te fai atu ai. Na ona liliu ae ai ona autafa, fai i ai i le ulugalii, vaai, pei lava e sese le mea lea e ave i ai lau tala. E le tatau ona ave i le faigamalo, aua ou te le iloa po o le a se mea leaga a le faigamalo na fai. A o oulua, o mea na lua, o a mea na lua fuaina atu, o le lua gutu puaa, lua gutu valea, lua gutu leaga, taufaaleaga i tagata. Ioe, e oo i le aufaigaluega totofi a le Atua ua ova i ai le lua le mafaufau. Ua ala, o fua na na lua fuaina atu. A mea te lua le fua e loa fua na. E tuu fua o le asini na te lua fua ai. Ioe. Ua ituaiga tala e tatau ona fai. Ae afua i se a? E sili musa le leaga o le tagata lea ua tau polofesaina. Ioe. O le mea lea e fai atu ai lau tala, e le tatau lava i le tatou Malo ona toe talia le ulugalii lea e faaauau la polokalame. E le tatau, ia, ou te tatalo atu i le tatou Malo o le tulai mai, o ane e toe silasila i le polokalame lea, the latest, the ananafi, polokalame ananafi, o ane a silasila totoa i ai ma vaavaai i le aotelega o le polokalame faaleagaina o le Malo. Ua le omai e agai sao individuals leaga le a faapea le ulugalii lea. Ai na o Asiata ma toatele, ae faataga la ua e saoloto la fesili tau faaleaga ma la upu tau faaleaga agai i le faigamalo. That's even worse. Ioe. O i la e tatau ona tagatagai ane ia le tatou faigamalo lena. A ia iloa e le alii lea o Afu, mea la lena ou te fai atu ai, o Afualo, e sao la. Na o le poto faafaleaoga la e tumu ai le mafaufau. Tuai gaogaoi'i lava le mea e tau o le tofa. Leaga e vaai loa i le upu faa-Samoa lea o le mea o le tofa, e loloto atu nai lo le poto faafaleaoga. Ioe. O lau tofa fetuutuunai, o lau tofa faale-Atua. Ioe. O le tofa lena pe te alu i fea faailoga maualuluga e te alu ma oe. Ioe. E te le maua loa le tofa lea faa-Samoa, tofa faale-Atua, gaogaoi'i. Kua empty lava. Ioe. Ia faailoa ua nofo ma lafo le tala i le faigamalo. O le mea na tou... A o le fesili tele alii afualo. O a mea na fai e le faigamalo o le a fua ua e lafo ai lena upu, o mea tou te fuaina atu e toe fuaina mai. Se i aumai ia se mea matuia ua e lafo ai le tala lea. Lea ua e inaina i le Malo, ae le mafai ona e la e te inaina i le ulugalii right by you. Ioe. Le mea lea e le fai atu le ulugalii. Vaai oulua alii, oulua alii le ulugalii lea. O fua na lua fuaina atu i le atunuu, lea ua lua faapea ai. Vaai le taua o le mea. O i tonu tonu ave, ae la nofo ma lafo mai i le Palemia ma le faigamalo, o a mea leaga na fai e le faigamalo. Lea ua toe lagolago i ai le 90% o le atunuu. Tusa pe tou te mai fai mai na o le 40% lea ou te fai atu. O mo ia pei la o Amerika. Se a o i ai ni Amerika o lo o faalogo mai i le taimi o le palota a Amerika. Ia ia mo mea le le tau ituaiga electoral votes nofoa pito sili ona taua o lea setete ma lea setete. E le fuaina le vote lautele, ae pei o vote mo tagata iloga o setete, o tagata na e fua i ai le palota tele a lenei atunuu. E pei faapena le tatou atunuu. E tusa la pe fai mai e fia 10% le o le general votes. A o le mea o lo o tulituliloa, o sui taitasi, o sui taitasi mai ituaiga. Fai la 31, lea ua filifilia le atunuu. A o le a tou te omai taumafai e aumai le general vote. Ia lena. Lau Afioga Alii Faualo, I mean Afualo, afai o lea e faalagi oe o le polofesa, se taitai le ulugalii na i se mea tonu e tatau ona na ola ai lena ulugalii. Ae le o le alu atu e ia la tau la faavalea atu lava oe o le polofesa oe o le a, ua e faalogo i le fafine lea ae na te aumaia ia faalagilagiga o tagata. Lea foi la na faalagilagi ai Tuilaepa lea na tatou maua uma atu ai le ata oono o le toeaina e aamo i ai, ae leai se feau e fai i ai. Aua ana o au, mo'i lava lau tala. I'm a straight shooter. Ana o au lea na fai mai ai e faalagilagi mai faapea. Se ata ma fai atu i le tala. Sole. Se tuu ia na o le makaga le mea e maua, na o lo ka ma la e faalogologo mai le atunuu. E le na o au foi se aiga o le aiga lautele la e faalogologo mai. Ioe. Ae fai atu lava na le ataata oona le toeaina. Ae leaga ke iloa lelei lava. Le sese, ia lea la ua alu atu nei o le a? Sole. Ua toeitiiti lava mea o le grandstand a Papua New Guinea. Ah. Ituaiga mea na e maua. Ia ua fai la le polofesa lea. O lea e ataata mai ia isi faifaailoga ia i le toatele lau faifaailoga ia faalogologo mai. Ia o tama lea o fata to'o. Tagata aoaoina lelei. Ioe. A o tagata e lava le tofa fetuutuunai. E lava le tofa e fua i luma, fua i tua. Ia lena. O e faalogologo ia i le polokalame lea. Ioe. Lea la ou te fai atu. Le polofesa, aua e te toe tau le pua ma lafo. Aua te toe tau le pua ma lafo i le Malo. Aua te, aua te te tau faaleaga i le Malo. O lo o taumafai le Malo i mea sili. Ioe. A outou feita i le, i le aumai e tou te valaau. Leaga tasi lea o le mea le matua feita ia tagata sole. O lea. O le toe sailia o Taitaifono o le Fono Faavae. E eseese uma o tatou lagona. E oo foi ia te au, e ese foi lou lagona i le mea lea. Na faaleo lou manatu i se taimi ua leva, mea lea. Peitai, O lea ua manatu le toatele o le caucus. O ai la? So who am I to complain? Well, at least I voiced. I voiced my opinion. That's it. Ioe. A o lou taumafai e mulimulitaia lau opinion against i le mea ua manatu i ai le majority o le caucus, that's wrong. O le caucus, o le a le mea ua fuli i ai, tatou lagolago. No matter what, tatou lagolago. Ioe, a pei ona ou fai atu, au foi na ese mamao lou taofi i le mea lea o le taitai ai e faipule. Ioe, peitai, lea ua ou au i ai i le taimi nei, aisea? E tatau ona ou lagolagoina. O le a le mea ua finagalo i ai le taitai o le Malo ma i latou uma ua fili, ioe, mafua, fili mafua i ai ia le atunuu atoa. Ioe, ua tasi lea mea, tasi lea upu faatiga taliga i le au i tagata nei. E ese le faitala le mafaufau foi le mafaufau, they were there. They occupied that seat before, long time ago in Bethlehem. Long time ago in Bethlehem. Leva ona faaaoga e tagata ia le mea lea. O le leua na fai mai, tou te pule, ni tou tupe, ni tou tupe. Faalogo mai la outou. Malamalama uma. Ae a fesili foi i tagata ia, o lea foi e i ai le sao o tagata ia i le Malo i tupe ia. Pei foi o outou, na foi e i ai le tou sao. A ia outou nonofo ma le silafia, e sao, o tupe a le atunuu, o tupe foi a matou nei i fafo. O tatou tupe. Peitai, ua uma ona fai le filifiliga a le atunuu ia i latou e lufilufia le tamaoaiga lea. E lufilufia tupe Samoa. So e once e uma ai na fai le filifiliga a Samoa, e le toe i ai se feau a tatou. O ai tagata e i ai le latou feau? O i latou ia ua, ua tusilima i ai le atunuu. O oe ma au, ia, o i e tuu i ai le lima o taua. Ioe, we can voice our opinions once, twice, three times, good enough. A o le pisapisa pea ma pisapisa pea ma pisa, ina uma ae lea ua le, ua le, ua le aumai o se mea faatupu manatu, a ua aumai o le taufaaleaga. Ia ua ai la i ai le tele o le faaletonu lea i ai. Tuilaepa, au vaega uma ai tou te nonofo ma fai mai e le ni tupe a le FAST. O le mea ea o outou faafofoga mai o atu le FAST. Here we are, faatuatua i le Atua Samoa, we have this much money. Tou faafofoga o tau fai atu se tala. O tou faafofoga o fai atu se tala faapena, o tupe o tupe FAST. Pau lava le tupe a le FAST lena i ai. Lena omai ai nei, o i Australia, o i New Zealand. Ioe. Lena o atu ai ma le tupe, lena faaliliu maua ai le miliona. Lea foi na tou o fai mai ua totogi ai aitalafu a le Laauli a le Malietoa. Se i faauta outou i ai. E fai foi le mea o le fafine faitala sole le maua outou. A outou o le toatele o outou o tamaloloa. Kua faatupu tala a tagata. Ia lea ua fai atu le tala a le tatou polokalame. Aua le toe maumauina le taimi e mavava ai le gutu i luga i le upu lea o le o tupe, e le ni tou tupe, o tupe a le Malo. Iloa uma e tagata ola, e oo lava i taifau, ana gagana se taifau faapea mai, uau, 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 uau mai le taifau faamatala mai ia outou. Ioe. E oo mai le taifau e tau atu ia te oe, e le o se tupe a le FAST. A o ni tou tupe la? Ia lena. E pau le eseesega o outou ma le FAST, ua filifilia e Samoa atoa ia le FAST e faasoasoa lona tamaoaiga. Not you. O le eseesega tele lena. Ioe. Ana faapea e tou te talia le mea tau o le usitai ma mulimuli loa, ua lelei le tatou atunuu. Ua uma nei mau vesiga e vevesi ai. Ae leaga e le mafai ona tupu. Aisea? E sili musa mai i taitai le mea o le a? Le mea tau o le taufaaleaga. E sili musa mai i le toeaina, ioe. ua lē toeaina aʻi lenei toeaina. Ia lea la, ua tele le mautala feaveai. Tele le mautala feaveai. Afai tou te na ou matamata i le polokalame a le alii o Limoni ma se tasi o alii faasalalau i Niu Sila. Lagona ia o lou faanoanoa. Lagona ia o lou faanoanoa. Leaga o tagata faasalalau na ave i ai le attention o le tatou atunuu. Na agai mai foi i nei, na agalelei i ai le community i nei. Ioe. Ona o le manatu o le atunuu, o tagata e moni le lagolago i le faigamalo o lo o tumalo e lufilufi le tamaoaiga o le atunuu. Faanoanoa ia, o lou faanoanoa ia i ia foi ituaiga auaunaga. E le o tatou o tagata ola. E i ai foi taimi e tau le logo lelei ai le faalogo, ae le mafai ona manumaloina e mea na. Ia lea, le lagolago i le faigamalo ma lo tatou manatu ua tumutumu i loto ma manatu so o se tagata e lagolagoina, o le filifiliga lea a Samoa e auala mai le Atua. Ioe. A o lea la ua sau le alii, o upu ia a le alii na ou teuina i lana polokalame ma se tasi o alii faasalalau i Niu Sila. Fai mai le tala a le tagata lea, o Limoni. Samoa i outou silafia, toatele foi tagata o le FAST, upu lea na faaaoga, na te le i name ina, he didn't name a person, a person. He didn't name anyone. Na te le i aumai se igoa o se tagata. A o lana upu lea na aumai, na aumai as a plural, plural form lana talanoa. Fai mai ia, e toatele foi tagata o le FAST, lea e le fiafia. Ua maua ai la ma lou avanoa e tatau loa la ona ou talanoa sao atu i le tatou Vaega Faaupufai. Sorry, ua ou faaaogaina i le tatou faigamalo o lo o i ai. Aisea? Leaga o lea la ua toe gagana le tamaloa lea, le ulupoo lea, i le gagana lea na latou faaaogaina e talepe mai totonu le Vaega Faaupufai. Le gagana lea. Tou silasila outou i le strategy, dirty strategy, dirty tactics a tagata nei. Lea ua ui e agai mai totonu, aumai manatu e, se i aumai foi e i ai le tagata na, aumai singular, e le i faapena. E le i aumai e le numera tasi ia le tala. E toatele i latou. O le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e disagree, e against i le mea lea o le taitai e le FAST o latou, o le mea lea. A ua fiafia foi le leaga Samoa, a outou silasila totoa i le galuega a le tamaloa lea. A lea na gagana ai. O le matou manulauti lenei. O le manulauti lea a le matou mai le amataga. O lea, talepe mai totonu ia le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa. Ae vaai foi lea foi toe gagana ai. Ua fai e nofo ai ma toe tau ia. E nofo, e toe e faagaganaina e ituaiga tagata nei. Ioe. Lea ua toe nofo ai ia ma toe faamatala toe. He repeated himself. Repetition. Ioe. Lea ua toe nofo ai ia ma toe faamatala ia Samoa. Lea ua na toe faamatala i le atunuu ma Samoa atoa. Ioe. O le matou manulauti lea. E tasi la lea vaega o le manulauti. Vai le ua na aumaia. Toatele tagata o le FAST. Lau Afioga i le Palemia. Ioe, Aua foi ne i fai mai se isi, aua le taea le pola e motu i tua. Leai, o mea ia e tatau ona tatou sensitive i ai. Ioe, e tatau ona faigofie ona ave i sea. Taoto e le caucus, taoto ia le Vaega Faaupufai. Tapena la. A o matou la nei e faasalalau ma tulaga faapea, o matou tiute ia ma faiva. Ia aua ne i pau se maimoa ma se vaavaai a se tagata. Lea la ua maona i le fofoga o le tamaloa lea, e i ai tagata o le FAST. O le fesili, se e tago la nei ma se tagata se toatasi o le FAST, o ngai ke iloa e feita i le mea lea. O tou silasila la tatou Samoa i le natura o le tamaloa lea. Ua tou iloa le natura o le ituaiga tagata lea, po o le a le ituaiga tautala e tautala ai, na o vale lava tagata e talitonuina lea ituaiga tagata. Ioe. Ua ta faanoanoa, ta nofo lava ma ou vaavaai i le tagata e ana le polokalame. Ua ou pupula toa i ai i le tagata e ana le polokalame. Po o le a sana vaai ifo ia te ia. Po o le a sana toe fetuunai a o fiafia atu taitai o le Malo i lana tautua ma lana auaunaga. Pe i ai se taimi e toe nofo ai ma toe fetuutuunai le taimi na ona valaau atu ai Samoa i taitai, tali mai taitai. A o le fesili, aisea ua faapea ai? Aisea ua femoumouai ai faapea tatou le au faasalalau? Ia lea la ua mamulu mai upu ia e le tatau ona vave iloa. Ae faafetai ua vave iloa. Lau Afioga i le Taitai o le tatou Malo, se i fesili ane lava i lau Kapeneta, se i fesili ane lava i Vaega Faaupufai o lou itumalo, o ai tagata ia ua fai mai ia, leaga e tatau ona fofo mea ia. E tatau ona fofo mea ia. Ua e mafai foi ona sao ia le tala a Limoni ia. Atonu na o le tasi se tagata, ae leaga o lea ua na aumai e le numera tele. Ioe. Ua toe iloa foi e tasi o le lago mate e tasi e faaleagaina ai le suauu atoa. Ioe. O le uiga lena o le tala Samoa. Lea ua sau lenei tagata fai mai, toatele sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi po o le FAST, ua fesootai i ai ma talanoa i ai e feita i le mataupu lea. Upu ia na gagana i ai le tagata lea. Toatele sui. O le fesili, o ai la tagata ia vaai, e le omai tagata e talanoa mai ia te oe, ae e te alu e talanoa i tagata. O le a le mafuaaga e te faapea ai? O le a le mea e taumafai e te alu e talanoa fua i la tagata? O la ua ese lo latou talitonuga. O la ua tulai mai o latou tagata filifilia e vaaia mea totino le Malo. O le mea la outou e fai, taumafai e mulimulitaia ma usitaia mea ua avatu ia outou. A o le a le mea tou te faapea ai? O le a le mea ua faapeaolaina ai outou? Ioe. A ua outou fe... la, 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 sagai lava outou feita o le le i uma mai po o le a le mea ua manatu i ai le Malo. Pe taitai e le FAST, pe taitai e le CEO, pe taitai e le faipule, po o ai lava le faipule. Taoto, taoto se i aumai le faaiuga, le finalize mai le finagalo o le Malo. O lea ua tau failaga, tau faaleaga le ulugalii lea ma le lalitio. Ioe. A lea e i ai conditions o le nonofo ai Samoa. Tau faaleaga Limoni, lea ua toe agai lava Limoni i le mea lea. O le, o le latou metotia lea. O le taumafai e o e talepe mai totonu. O le a le uiga o lau tala? E o e faaleaga loto o tagata o lea ua i lalo o le puleaga a le Malo. Not puleaga. O lea ua i lalo o le faigamalo fou. Ua latou lufilufia ma lipoi upu o le atunuu. Latou lufilufia le tamaoaiga o le atunuu. Leaga o i ina, So o se itumalo lava o Samoa, o le latou naunautaiga lea, ia i ai so latou sui i le mea o lo o lipoi ai upu o Samoa, i le mea o lo o lufilufi lima lelei ai le tamaoaiga o le atunuu. O se itumalo vaivai tele, se atunuu, se itumalo, e o atu e lagolago le Itu Agai pe na o le 10+ la i ai. E lagona le tulaga faapena, tatou te lagonaina uma. O le fautuaga, limoni, aiafi. Aua te toe pai i le mea lena. Ioe. Aua te toe taumafai e faaleaga tagata ua latou lagolagoina le alii Palemia ma le faigamalo. E te fiu e te feeli na, aisea, loa uma e Samoa le leaga o lou loto, e te loto eleelea. Ioe. Nga leaga mai a tou loto i le Laaulialemalietoa. Le ua sau lava le Laaulialemalietoa. Faipule. Sui Fofoga Fetalai. Fofoga Fetalai. Minisita. E ale lou Palemia. Ae tou te onosi ai lava i ina. Same level. E uma i ina le tou career. Fonotoe, o oe, Tuilaepa, Tuilaepa, his career as a prime minister is over. Sailele le fai atu e lau tala. Ioe. Ia le taua ia o le mea lea ua ou fai atu i lau Afioga i le Palemia, pe a o e faafogafoga mai. Toe silasila ane lava i le tatou vaega. Tuu sao i ai le fesili. O i ai se isi o toe faamoemoe na te faaluaina le mea na tupu i le taimi o Fiame? O i ai se isi o outou tou te nofo mai i ae tou te faamoemoe tou te faalataina au mulimuli ane? Tuu sao ai ai. Ioe. Leaga o lea ua tatou iloa, e le uma le HRPP ma le tuaiga metotia ia. O lea, o le taumafai e o e faaleaga, faaleaga loto o tagata o lo o ua tautua ia te oe Samoa i le taimi nei. Mea lea na tupu i le faigamalo talu ai. Mea na na le maea ai le nofoaiga a Fiame. O le ituaiga style lea. Lea lava e faaaoga e le tagata lea. Ua ou fiafia ma ou faafetai. Ioe, ua ou fiafia ma ou faafetai. Ua ou faalogologo i le polokalame lea. Aisea? Leaga o le mea, o i la le amataga o le isi mea, e tatau loa ona mataala ai le tatou faigamalo. O lea, o le upu upu o le agai atu o le tagata lea igoa ia Limoni, e tafale tagata o le Malo. Ioe. Ua fiafia, na ou tau augata foi lele aisea, ou te musu e i ai ni o negative thoughts towards i le tagata e ana ia le polokalame. E pei e fai mai se isi, se faalogologo pea i ai, faalogologo pea i ai. Ioe. Tele ia o se mea na aoao mai ia te au. Ina ua tautala Limoni i le upu lea, e toatele tagata o le FAST e feita, ioe, e feita i le polokalame lea. Afai e feita i le polokalame lea i sailiga o Taitaifono o a foi ngō mea, o Fono Faavae. La faapea la na le feita i le Malo atoa, le Palemia, le Sui Palemia, le Kapeneta, faafefea. Ae afai la e ita le tagata i aso tagata o le Kapeneta, e i ai lou talitonuga, e leai se tagata faapena o i ai. A o auala eleelea ma auala mataga ma auala suesue avanoa a Limoni, lea ua na toe aumaia faalua. Ioe. Lea ua na toe aumaia le mea lea. Tainoinoe. Tainoinoe. Tou te faavavau ai ai i Limoni e te oti, e uma lau career faafaipule, pe uma nei i le 5 tausaga nei, pe te toe tu mai pe leai. e te le oo, e te gata i lou tofiga failautusi o le tou Vaega Faaupufai. Ioe. Ae le faapea la e le aoga. O le aoga o le sauea a Limoni lea e aumai, e faatupu manatu ai ia i tatou. E faatupu manatu ai le Afioga i le Palemia. E toe tilotilo ai ma toe silasila totoa. Ioe. E i ai lou talitonuga e le mafai ona tupu. Ae ou te ita, te inoino i le aitia na fai ai. Ioe. Ou te le faapea ua ou talitonuina, e le faapea fai mai loa ia, na ou talitonu lea i ai. But I hate the idea. Ioe. Ou te inoino seseu i le aitia o loo faatino le Malo lea. Ioe. Leai. O tatou uma, tatou te le talitonuina uma lava. Like I said, I don't like the idea. Pule au pe te talitonu ia Limoni pe te le talitonu, te le talitonu foi ai. And I will never, never ever. Ioe. But like I said, people, I hate the idea. Ou te le taliaina le idea lea e aumai e tagata nei. O le a? O le ui e tafale e tagata o le faigamalo. A le ua nofo ai ia ma tau mai. Ua nofo ai ia ma faamatala mai. Ka igo igoa e sole. A le, e oo a i le nofo ma fai mai e le oo le Laaulialemalietoa i se tofi Palemia. Ua, o lou taitai, o lou Palemia, o lou tamā faale-atunuu. E vai la le mataga tele. Ae manao ma nisi upu e avatu ia oe, o lou pule, o lou sifi. Ia o se faautala i ai. Na le manaia loa le faalogo. Ioe. E talu talu ai. A o le foi e ana le a foi, le polokalame lea, se faamolemole. Faamolemole leaga e ava tele atu i lo tatou va fesootai. Afai lava e iloa mataupu e le talafeagai, se aua le toe faatagaina i lau polokalame. Ioe. Ua toe faatagaina leaga o tagata fou malo. O le a uiga o mea nei? O le a le uiga o le mea lea Samoa? O le a le uiga o le mea lea ua nofo ma aumai e toatele tagata Samoa, e toatele tagata o le FAST e le fiafia i le mea lea? O le a la le tau a oe Samoa i le mea lea? Mea lea e tau o le fou malo, treason. Ioe. Ioe. O se vaai outou i ai. Ua le gata ia Tuilaepa le fou malo, ae vai e oo mai i ana followers. Mea ia tau o le fou malo. Mea ia tau o fou valega. Talofa e sole. Toe foua lava e Apisaloma le nofoaiga a lona tamā. O le matautia lena me tau o le fou malo. Tautala i Tusi Paia. Ioe. Tagata e foua se nofo lelei o tagata. Ioe. Ua tatau ona vaavaai i ai le Ofisa o le Loia Sili. Loia Sili faamolemole, silasila ane i le polokalame lena a le ulugalii nai Samoa ma le alii lea o Afualo, Afualo lea ou te le o iloa po o ai lona igoa atoa. Toe silasila faalogologo totoa i ai, ona outou iloa ai laia le mea e tau o le defame, defamation, the whole program. Na outou iloa ai laia lea. O le bottom line at the end of the day, tau faaleaga i le faigamalo. Fouvale i le faigamalo. Ioe. E le tatau ona tuufauina mea ia e o faapea. Le taitaie o le tatou Malo lau Afioga, faafetai i le Atua. Talofa e, ua tau atu i Samoa le faigamalaga. Ioe, naunau lava le loto ina ia maua ni mafutaga ma, ioe, tai. Atonu e fai foi e le Atua nisi aso tatou te toe feiloai ai. Ae mo i latou o nai oulua alo, fanau, o uo ma paaga, sa outou mafuta once, twice, three times a week. Ia, aemaise ai si a oulua fanau. For 8 vaiaso. Malu lelei vaiaso sole. Ia vaai na ua tusitusi nei tamaiti. What a quality time with the kids, with the family. Mea fai e le Atua. E talofa e I spent, you spent your quality time with your family, with your children, with your grandchildren. Ae le mapu le kaufaaleaga. Na omai le pepelo mai le lalolagi fai mai, lea te talo atu le atunuu. Tatalo faafefea le atunuu? O sao lagi au kou tatalo i au kou amio ia e fai mai. O le matua tala pepelo nei po na ua tulou. Ioe. O le matua tala pepelo a. Ioe. Fai mai nei tala fai mai, e tatau ona faailoa mai le atunuu. E tatau ona faailoa mai le atunuu laga na fua atu. O vai tasi lea tala faavalevalea le ulugalii lea. Fai mai e tatau ona tau atu ia Samoa le situation lea e i ai le malaga ma mea uma o le mai. Faamatala atu po o le a. A la e keke mai fela i le TV e taimi uma ma faalogo mai taliga pu o le ulu i le mea. Leai e, o le aao o le alii Palemia. A la e fesili, e oo lava i le aufai news, fesili faafia, lea la e fai mai ia si alii o Toelupe, ia, lea ua outou fesili tai faatolu, tai faafa, ia o le a tali atu ia tai faafa. Kua ou le iloa sole po o faafefea nei ituaiga tagata sole, tagata ola pe ni aitu nei tagata. Ioe. A outou faafofoga mai i lau talanoa, nothing, frustration. Ke lou taufaleaga. Lea ua pour out lou frustrations. Aisea? Se outou o tagata sole leai ni ake, leai ni fatu. Tou te face ai the reality o le soifuaga ma le ola. A ua outou faiaina, o ane fai nisi faiga lelei. E i ai foi lo outou taeao. Ae le o le tou faiaina ma toilalopopo, ae tou taumafai e omai e saili i outou malo i tulaga leaga ma tulaga sese. Ioe. Stupid. Ioe. Ia lena. O ka le kau faaloka fai mai se o le papa sui. Mai sui vai leaga o le tatalo atu le atunuu le mau ke tatalo atu. Ka fio lai. O a fua o tatalo, e faamatala e uiga, e faamatala i lau tautala, o lau gagana, o au upu, ioe. E le mafai ona tatalo ma le loto tiga i le Atua. Tuilaepa sailele, malie le gaoi. Lea ua faamatala atu ia te oe. Ioe. E le mafai ona e tatalo i le Atua ma lou loto tiga e leaga i le isi tagata. A e tiga, a ou tiga, tatou te faatoese i le Atua i o tatou faaletonu. Faamatala i le Atua mea ua tatou vaivai ai. Aisea, leaga e le mafai ona e tatalo i le Atua a lea te ita i ai. E le o i le Atua tui valea ia tatou, aua tatou te peloa faapena. Ae fai mai sao lava ou te le i tatalo mo oe, pe na ou tatalo foi ia iuleaga lou mai. E leai se mea o i ai aua e malamalama uma lava Samoa. Ae o le tatou omai la lea tatou teuteu lumafale ma tatou fai mai a mea na tatalo atu, tatalo atu. My foot. Ioe. O le matua tala pepelo lava o nei ituaiga tagata. Sifi o kau faalaka. Ka ʻinoʻino. Ioe. Na o mea pepelo lava e aumai ai. Ia lena. Lau Afioga i le alii Palemia, faamagalo i ai. Ae te iloa la oe. Your Honorable Laaulialemalietoa. Mea taua lea, ia e faamagalo i ai. Na vaai la ia. E sautualasi faamanuiaga a le Atua ia te oe. te faale faaaogaina tele le upu lea o le aua le amanaia fua le pola e motu i tua. Pau lava le upu o le fautuaga a le tatou polokalame, faamagalo i ai. Faamagalo i ai. Faafefea ona tatou faamagalo? O le alolofa i ai. Leaga tatou te alolofa loa i ai, tatou le manatua loa mea leaga a tagata ia na fai mai ia tatou. A o le tatou taumafai e fai e tatou le faamagalo o le Atua o le faamagalo magalo, there's no way Jose. E le mafai ona sao. Leaga na o le Atua e ana le faamagalo lena. E a le mataupu sili, e a le mataupu silisili e sau i Savaii? Ioe, lena. E na o le Atua e ou le faamagalo lena, o le a? O le faamagalo magalo, e le toe manatua. O oe ma au, tatou te manatua mea aisea, leaga o lea na tuu e le tamaloa ia le mea paepae i o tatou mafaufau, i tatou fai, i o tatou tigipoo. O le a le, o le a le, le a le, le, le a foi, le, e le function loa le mea paepae lea, feoti tatou. Ae mafua la na ou fai atu e ui uma lava i le mafaufau. E le galo, po o a mea e leaga a le tagata na fai. E le galo le mea lea i luga i. E manatua, e oo mai le oti tatou te manatua. A o le faamagalo la e faamagalo ai oe ma au, ia moni le alofa. Tatou te alolofa moni loa i ai. Sole, ta te faalogo atu ai ma tuitui le mea. Ta te faalogo atu ai, ia e i ai le lagona foi ia o le a ea la ka mea la maua i nei ituaiga mea. Ia, faamagalo atu ia. Te vaai la i te maua loa le mea na, e te le toe, e once a kau ke le toe feika ai. That's a real faamagalo from us humans. O le tatou faamagalo lena. Once a tau te le toe feita ai, pe tau te manatua mea, ae tau te le toe feita ai, that's our forgiveness. A o se upu le tatou taumafai e laasia le faamagalo a le Atua, lea ua ou fai atu Samoa, e sa, e sa le mea lena. Aisea, na o le Atua e ou le mea lea. O le a? O le faamagalo magalo. O le faamagalo ma le toe manatua. A o tatou o tagata ola, tatou te manatua, a ia tumu tatou i le alofa, tatou te le toe manatua ai mea leaga. E ala. Ia o lena. Lau Afioga i le Alii Palemia, o si au tatalo faamagalo, e te talitonu, e faasili na faamanuia le Atua i lau taitaiga. Faamagalo le au loko leaga i. Ioe. Taoto mai pea se i o matou taufetuli atu. Taoto mai pea, a o lau lava afioga, ia maua lou toafilemu. Ia ia te oe le faamagalo e afua i le a, i lou alofa i ai. Alofa i ai. Talosia. Te vaai. Ia ia le taimi o le Atua e musumusu ane ane ia. Tuilaepa ma Fiame. Sorry. Ani ka ke leo ia e asi ia si sisiga mai na alu. Tele mea o ta le manatua i le tatalo, ta faifai i ai, ia lea ua oo mai lava le siga mai, o le ta taitai, o le ta palemia, o le ta tupu, o le ta, po o le a lava le ituaiga mea, aua e te ita i au tala. Ioe. Tau ia e asi ua tele ta tau faaleaga na ave i ai i Niu Sila ma mau gasu na ta ave i ai i Niu Sila. A le faalogologo Samoa, tau e asi isi palemia. Tau e asi ia, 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 lea faatoa foi mai i fanua. 8 vaiaso lea na alu ai. Leai se ta tatalo na faia, na o le ta tau faaleaga le mea lea na fai. E lava ia pe a mo, mea na tau, ioe, vaai oulua. Afai o oulua ni tagata e tausia le filemu, taoto mea ia, o e asi le Palemia i lona fale na ua foi atu. Na iloa ai lea o oulua, o tagata, ioe, e iloa tausi le va fealoai ma le filemu. Ae le o le sii mai o le tagata le lua, o le ua fai ma lua taitai, ae fai ma oulua le taufaaleaga. Ioe, ma mulimuli atu ai lava ma tagata le aoaoina na e mulimuli atu ai. Ioe. E a sau faafofoga mai lau talanoa? O le talanoa a le tagata aoaoina lelei e tama ma le tina. Ioe. Afai foi tou te fai mai e leai ni ou tusi faailoga tetele i ni universite ma ni mea faapena, ia ae sa taoga. Ioe. A o lou fale aoga sili, o lou tama ma lou tina. Ioe. o ou siblings, o lou nuu, o tagata na tele lo latou sao i le fauteleina o au. E ala, e le alai tou faalogo mai le tofa ma le tuutuunai. Na. E iloagofie ai mo le tagata e le i lava le mafutaga ma matua. O se aatui tele le mea lena. O le a? Afai na e aatui i faatonuga a lou tamā ma lou tinā. Afai na e aatui ma e taumafai e te le savalia lou tamā ma lou tinā a o e laitiiti. Le a ua e tupu ma oe. E le aveesea ai le mea alofa, faapea le mea alofa a le Atua ia te oe te poto e te alu i le faleaoga e maua ou faailoga. That's God's gift. O le mea alofa a le Atua. A o lou le ava i lou afo, i lou tamā ma lou tinā, e le aveesea ai le mea alofa lena a le Atua ma oe. Ae sese lou faaaogaina. E te faaaogaina sese. Mea nei ala tupu mea taimi nei. Ioe, i le avatu o mea alofa, ae outou le iloa ona fai. Ioe. O lena. O lena. Se i vaai Anitele, lea ua uma tapenaga a le palota. Uma lelei tapenaga a le palota. O a mea na tou vaai atu i le taitai o le Malo? O le taitaiga o le Vaega Faaupufai i ala o le Atua. Ea, pese le afiafi, pese le prayer meetings, agapogi. Se e te le faamasinoina le loto tapena o le isi tagata i le la va ma le Atua, e te le sailia mea na. A o le tatou ui auala ia, aisea, o le tagata fia malo e ui ala o le Atua. Ae le o le fia malo, ae faapea na tau faaleaga, tau faaleaga le mea. Ia o lena. Ina ne i, ioe, o le isi tala a le isi alii lea mai Australia, se i ou ui atu i ai, tasi lea tau faaleaga silisili ese lea i ai nei, o le tagata igoa ia Mafi. Tagata igoa ia Mafi Mataafa. Fai mai le tala le mafaufau foi e le tagata. O ia e na te le taliaina le tulai mai o le faatuatua i le Atua Samoa tasi. Fai mai si ona mafaufau mu'amu'a, e tele atu pasene o tagata faigaluega, pay tax, na latou lagolagoa ia le na latou lagolagoa ia le a foi le igoa, le HRPP, nai lo tagata pay tax. Faafofoga la outou i mafaufauga o lea foi ulupo'o. Ioe. Ou te musu e tauvaleina le tagata, leaga e le tatau. Ae a tumu pea lota le fiafia o le faavalevalea umi o nei tagata, ia pau ia o le ituaiga tala e mafai ona avatu i ai. Ioe. O tagata, ia, a fai le polokalame, le tagata, e taimi atoa e faitau mai ana lipoti. O lona uiga e alu le taimi atoa o tatusi mea e nofo ma lea tagata. Ai e ai e le mafaufau leaga ia nei ituaiga tagata ola faapenei. Ioe. Lea la ua fai mai lana tala, e toatele atu tagata pay tax na palota i le HRPP nai lo tagata pay tax na palota. O le fesili, na e alu e fai sau research na e mautinoa e tupu le mea lena? Na e iloa e faigofie ona faamatala mai e le ofisa fai palota tagata. Pau lava le mea na agai i ai lau palota, lou manatu. Na e sailia mai tagata e nonofo i le town area. Na i ai lou manatu, o tagata e nonofo i town area, o tagata, na e mention ina o tagata mai Savaii ma tua, e le ni tagata faigaluega. Se faauta oe i ai i le mea lea ua e faia. Te iloa oe. Aga oo mai vaitaimi nei, Na oo mai le vaitaimi nei o tumau Samoa na mua e ai tagata tagata. Ua leva ona ai oe. Ioe, ua leva ona tao oe. Ioe. Tasi lea tagata. E moni lava le tala lea e fai atu. Faafetai i le Atua ua faatalalelei ia Samoa. Ae tasi lea tagata ua leva ona tatau ona tao e tagata. Ioe. A lea na tau aliae lata mai nei lava le mea lea, o le saisai o le tagata ae amo. Lea na po o le 2 ea tausaga talu ai. A lea fai atu le tala. Tasi lea tagata faasalalau, a na oo mai i le taimi nei o ai tagata Samoa, tasi lea tagata ua leva ona tao. E le sese le tala lea fai atu. Ioe. Ma tagata uma ia o lo o faia le amio lea. Le amio lea. Ioe. O tagata uma nei e faia le amio lea, o lea, o le taufaaleaga. Ioe. Leaga o au lea ou te tu i le Malo o le aso. Ou te tu e lagolago lo'u Malo, o lo'u taitai, o la'u Palemia, o lo'u a po o le a ma le a. Ioe. A o oe e te le tu loa, e te tu loa e te taumafai e te aatui, e te taumafai e tetee, e te taumafai, ia lea ua fai atu le tala. O le tala faigofie lava lea. Faafetai ua faatalaleia Samoa. Faafetai tele lava. Faafetai ua faatalaleia Samoa. A na le o lena, ua leva ona tao outou. Ioe. Moi lava. A lea na tatou, lea na tatou vaavaai nei lava mai Safune i Savaii, tulou le afioaga. Lea na tatou toe matamata atu i ai i faiga na fai ai Samoa anamua. O le a? O le saisai lava pei o le puaa e tui ai le amo ae amo. Tatou te le toe mananao i ia mea. Ae a tupu pea ituaiga mafaufauga ma ituaiga uiga ma ituaiga aga taufaaleaga ia, ia lena. E le sese lau tala le fai atu. Tulou le Sapati, tulou le Sapati i nei, Amerika. Leaga o le aso Sapati, o le aso Sapati nei, aso fitu. Tulou. Tulou ia le aso Sa paia o le Alii ia tatou Niu Sila ma Australia. Tulou. A o tagata faufau, lea tautala i ai le tusi o Eseta, e faatautau, ioe, i le sa taulu. E matamata i ai le lalolagi. A o ai na faia le sa taulu? O ia na faia. O ia na fauina le sa taulu. E koe faatautau ai lava. O tatou la, e le ni tatou faasalaga faapena. E le ni tatou faasalaga tatou te le faatautauina se isi i le sa taulu. O le faasalaga lea tatou, o le saisai pei o le puaa ae tui ai le amo ae, ioe, na ave loa lea kolo le umu ae tao ai. Tulou lava le atunuu. Tulou lava le atunuu. O le iuga ia o ituaiga tagata nei. E aatui i le faigamalo. Ioe. Ea. E sese le tala. Ia, lena. Leaga o lea fai mai le Tusi Paia i le tusi a le tamaitai o Eseta, na faatautau le tagata faufau leaga. A o lea fai atu le tatou polokalame, o Samoa, e leai ni ona sa tauro. E le faatautauina le sa tauro tagata faapena aea. E saisai lima mavae ae tu i le amo, na ave loa lea e pusa le umu ae tao ai. Ia ua tila ia. Ioe. Taumafai laia e soso ese mai ia ituaiga mea. So ia e te toe sau alii Limoni ma toe fai mai ua e tele tagata o le Malo ua e talanoa i ai, ua latou faapea mai. Ioe. O le mea lena e sosoo ituaiga tagata ia o le tao le umu. Ioe. E le o le aga au tala ia e fai atu. O le te fua, a vai le te fai atu, fai mai le Tusi Paia, a oo ona e faufau leaga, e te toe tautau, e te tautau le sa tauro. O Samoa, e leai ni ana sa tauro. Ae saisai oe ma kui ai le amo, pusa loa le umo, ma tao ai loa ma oe. Ia o lena, e sese lau tala ia e fai atu. Tautuana la ia ma outou. Afai o oe o tagata fai faailoga ma tagata atamamai, o ese ma le social media. O ese ma le social media. Aia, O lelei e toe taupulepule nisi faiga lelei e iloa ai tou te toe tulai mai. Ae aua tou te toe omai toe folafola mai mea sese ma mea leaga e iloa ai le tou vaivai tele. Ia ua ala. Lena. Tusa o matou nei, e le gata ia te au, ma leitio uma e lagolagoina ia le o matou tiute, matou te le tau faaleaga, leaga lea ua outou avesese, ua outou fuli le maa, ma outou o outou lea o lo o faia. Aisea? Pei ona ou fai atu Samoa, e le faia mai luga se tau faaleaga, o lalo, nature, lea ou te talanoa atu ia oe i le nature, natura o mea. So o se natura lava o mea o le soifuaga ma oe ma au o le tagata ola, e te pai loa le tumutumuga o lagona ia te oe, o le faapalepale ia i latou o lo o feaei atu. Ioe. A o le natura o le tagata i lalo, pito i lalo, ioe, e feei atu i luga, e fia oo i luga. E suesue auala e faaleaga ai luga, ina ia oo i luga. A lea ou te fai atu, o le tagata atamai ma le tagata poto ma le tagata e i ai le tofa faale-Atua, find a way to get up there. Find the right way to get up there to the same level. Ioe. Ae le o le tou omai feei faapea, fetagisi faapea, mataga. Ioe. E o lena ua fai atu le iuga o le tagata faafetai i le Atua. Ua o tatou toe, ua faatalaleleia tatou. Faafetai i le Atua ua faatalaleleia Samoa. A na oo mai i le taimi lenei, a o ituaiga e le i afo, e le i oo mai le malamalama ia Samoa. Ma e le i faafilemuina Samoa e lana talalelei. Ia pau lava lea o le mea e maua e tatou. Ioe. Kafi o lae pe ana tupu le mea. Ia ua lea o tatou faalogologo i tala foi o le vavau. O tagata e ave e osi ai le a ma le a ma le a. E tali ai le sua ai ma ai ma ai. Ioe. Kafi o lae se taligasua o le a fai nei ia outou pe ana faapea e oo mai i le taimi nei o. E moni lava le tala. Ioe. Ka fefe se paepae ivi solo Samoa i tatou ivi. Sele. A lo nga e latu se loli foi lele pusa sasaa faapea, ua sau le loli e ao atu ivi. A o ivi oi, se ivi foi o le au loko leaga, le au faifai ma le au ioe faufau leaga ia. Fai mai, o, ea, ea. Ia, o fea la la ave i ai? Fai mai, e ave kia i le sami? Leai. Ia kia i le sami o ngā ia i ai o le sami, ma maimau ai o le sami. A fea la ave, e ave kanu. Ia, ia a kanu le eleele le e leaga ai le eleele ma le ola lelei ai ni laau. A fea la la ave i ai? E le togia e le sami e o ngā i'a ma le agai'a o le sami. E le tagua foi le aia. Le mea matua ave susugu mua ia liuasu. Tele. Ia lena, se vaai mea e oo i ai tatou pe ana faapea ioe, tatou te le ola le mafaufau i taitai o le atunuu. E le gata la i taitai o le atunuu, sole o taitai o si o matou ekalesia sole. E oo mai i le taimi nei o le fai lava faiga o le taitai, se i tau fai foi ma tau tuuae se isi ekalesia se i tau, se i tau sui ai le sema sole le EFKS. Ae la ea a le vasega o toeaiina, o taitai o le ekalesia, sole. Ae pigi mai lava pigi ina ia matou, si a matou tamai ekalesia, sole. Ioe. Se mea manu le i ai o lea, o ia mataitusi EFKS, ua tau ane i ai ia upu ma, ia o lena. Alii Afualo, aua te toe lafoa le upu lena i le atunuu ma le Malo. Ioe, o mea na tou fuaina atu e toe fuaina mai. O a ni mea na fuaina atu e le Malo ia te oe? Ioe. O a ni mea na fuaina atu e le Malo ia te oe? Ua e manatu ai toe fuaina atu. Vaai. Afai o e manatu faapena, a faapea o oe o le failauga a le Metotisi, tulou, lauga ane i ou autafa, i tagata na i ou autafa. Aua o isi la ia tagata e tatau ona oo i ai ituaiga faasalaga ia a Samoa. E le o le faasalaga a Samoa lea ou te talanoa atu ai. Ioe. Tasi ia tagata. E tatau ona faasala faapena. Aisea, tasi lenei tagata o le upu upu leaga i le Palemia o le atunuu. O matou nei au faasalalau, a o le aufaigaluega totofi foi a le Atua. Oka se le mafaufau o nei tagata soe. Ioe. Oka se le mafaufau o nei tagata. Ka igoigoe sole. So, tau vaavaai atu po o a foi nei message ka send mai sole. Ia. Ioe. Ia, o lena Samoa. O lena Samoa se lagona vaivai mai le tatou polokalame i lenei aso. Se i ou toe pai mai i le faamasinoga o lo o fai nei. Fai mai ia se molimau o Limoni i le la talanoaga lea ma le polokalame a le leitio i Niu Sila. Na ia faasaoa le tamaitai o Lagi Keresoma. Faafofoga lelei lava. Na ia faasaoa le tamaitai o Lagi Keresoma i le molimau foi lea a Lagi lea e faapea mai Lagi, ua fai atu ia Namulau'ulu e sao o lana saini. A o le prepare-ina ma le tuufaatasia o le affidavit report lea, na tapena e le failautusi a le latou vaega. O ai le failautusi? Limoni. Ae sau Limoni i polokalame lea a Niu Sila. Fai mai Limoni, e pepelo Lagi Keresoma. E sese le lipoti a le Talamua. Sese uma medias uma. Tasi lava le media fai mai ia Limoni e sao. Na o le TV tasi. Faafofoga lelei tatou Samoa. Ma le manatu o Limoni, na o ia sa i totonu o le potu faamasino. Sa i ai uma le au tusitala. Ioe. Lea la ua ou faalogologo toe aumai le polokalame o le lavasiga a Patu, a Pulu, Lance Polu, ma le tamaitai o Lagi. Toe repeat mai lava e Lagi le mea lea. O lea, e sao o lau saini ae ou te le i tapenaina se affidavit, so, report. Ioe. So mo au lava ia, I trust Lagi more than him. O le isi tala na sau le gutu o le alii, fai mai lana tala, na uma le faamasinoga tago aoao uma le media. O le upu na ona faaaogaina o le aoao. Tago aumai uma le media ae talanoa i ai. Faafofoga lelei i le tagata. Ua nofo ma aumai le media ae talanoa i ai e faasao le mataupu lea. A o lea la ua manino mai, o ia lava na tapena. Ae na ona avatu lava i le ana le polokalame fai mai, ia o le sao la lea. Faafetai o le sao tonu lea ua e aumai. Ma le galo o le tagata lea, o Limoni, e le na o ia na i potai ai uma le au tusitala. A lea ua taumafai le alii e titina le mea moni, ae aumai sana ia lava taumafai e. Ia, se i tatou talitalia. Se i o tatou talitalia. O le mea sili ona faamaoni i le mea lea, tatou te faatali ai, o le faamasinoga. Ua tele tala feaveai. Ioe, ua tele tala feaveai. Ua tele ua tatou mai faapea toafia, toafa, toalima, toaono, toafitu, toaiva, loia involved. E fia pe 10+ loia. O le final saying o le faamasinoga. O le final decision making o le faamasinoga. Ioe. O le mea e taua e tatau o isi na resign e lilo Alex Sua. Ae te u toe alu atu ia le alii o Tuiloma, ua toe appear atu Alex Sua. E le gata la ia Alex Sua, a ua toe alu atu ai ma Elisapeta Schuster. Na e toafitu i ai, toaiva ea i ai ia loia. O le uiga la o le tala, se ua faapea sole le tatou atunuu. O lea sau le alii lea o Alex Sua e na te lagolagoina Tuilaepa ma le HRPP. Na ala ai ona alu ese ma Tuiloma ina ua sui, ua taumafai le HRPP e alu atu i totonu o ia as an intervener. And yet they are. Ioe. O lea ua fai ma tagata oso faalava. Lea ua talia e le Faamasinoga le HRPP e fai ma tagata oso faalava. E intervene i le polokalame lea, i le auaunaga lea, I mean, sorry, i le case lea o lo o fai nei. Po o fea lava la e fai i ai finauga, aua o lea ua fai si umi o le taimi nei, o lea ua tatou le iloa po o fea nei lea ua agai i ai Namulau'ulu, o Limoni, ma ai foi, ma Tuiloma. Aua o le toatolu lea, e omai uma i le faamalu lea a le HRPP. A lea e molimau uma lava tagata, e oo lava i le loia na tu mo le HRPP, na molimauina lona tei. He was so surprised i le tusi lea. O le tusi ai? O le tusi a le alii na latou, o le latou foi, o le latou number one witness. O ai? Namulau'ulu, lau tama o Namu. Ioe. O ai la o tatou le tuuaia i nei mea? O le mea sili lena. Leaga la o lea ua va nei i le foi, lea ua tatou tilotilo po o toe foi i le aso 3. Umi le taimi lea ua toe tuu i ai. Se i o tatou se i o tatou vaavaai ma mataitu. O fea la o le a fai i ai si vasaga lea ua va nei i le taimi lenei i le faamasinoga. O a tala a loia ia la tapena nei? O a isi mea uma ia o le a i foi mai foi le faamasinoga, ua tausala ese ae a le tapuaiga a le atunuu. Ae la tatou talitali pea. La tatou faatalia Samoa le atunuu pele, po o fea e agai i ai ia le mea lea. Tetee a Limoni i le upu lea. He was forced. A o le upu lea na aumai e le Observer. Observer e ana le mea lea. Namulau'ulu was forced to sign the affidavit report. A lea ua toe tulai mai le alii o Limoni fai mai leai. Lea ua pei ua toe taumafai e build the relationship ma Namulau'ulu, e make nice ia Namulau'ulu. Ae o au lava ia ma lau tautu. Alii Namulau'ulu, e le mafai ona e toe alu ese ma le mea lena. Aisea? Ua pipii lau autograph. Ua pipii lau saini. Ioe. Ua pipii lau autograph, ua pipii lau signature. Pe po o ai o oulua ma Limoni e pepelo. Na. Pe pepelo Limoni, pe pepelo oe, e tatau lava ona tietie le tagata o oulua ia se faasalaga tonu o le mataupu lea. Leaga o lea ua sau le isi i tua, o lea ua pepelo le isi, e mafai e Alii Namulau'ulu, afai e sao Limoni, ua e pepeloa ia le Faamasinoga a Samoa. Afai e sao Limoni e le o ia na tapenaina le affidavit, report, o lona uiga la ua e pepeloa le Faamasinoga. Ae afai e sao oe o Limoni, Limoni la le isi tagata, he will be in trouble big time. Ae le mafai la ona fai atua e le tatou polokalame po o ai o oulua e sao ai sese. Se i o tatou faatalitalia. Aua e laitiiti lava le mea na e avatu e le Faamasinoga ia outou. Na le upu lava, na le pau lava si fasi mea lea e agai i ai le tou mataupu, o le toe withdraw. Pau lava lena mea. A o le upu i nisi mea o le Faamasinoga, e le pai i ai se tala a le HRPP ma outou. Pau lava le mea, ioe. So se i Samoa faatalitali, po o ai tonu lava o le toalua lea o le a pepelo, o le a maua le pepelo i le mea lea. Leaga lea ua sau le alii o Limoni finau i fafo mai ma le Faamasinoga. Leai e le o ia na prepare ina le affidavit report. O lana tala na na tau polokalame lea i Niu Sila. O fai le faalogologo. Ou te le taua atua, ae o e faalogo, tou te silafia lelei tagata lea ou te fai atua. Lana polokalame. O e faalogologo lelei i ai. Ona outou talitonuina ai lea o le tala lea e fai atu. Ioe. Ia, lea la la tatou faalogologo. Po o ai tonu ia le tevolo e malo i, aua o tevolo uma mea ia la sue i le sao ma le sese. E le faapea e se agelu ma tevolo uma le toalua lea. Evil, evil mafaufauga o tagata. Ua a saili, o ai, se o tatou lea tatou te tutū ma le Malo. E le se mea leaga le mea lea tatou te faia, tatou te lagolagoina aisea, leaga o le mau so o se tagata. Tatou te lagolago i taitai. So o se taitai. Tatou la lea, tatou faiva lea lagolago ma puipui taitai. O tagata ia, o tagata ia, lea e fai mai le Tulafono a Samoa i aso ia, saisai vae ma lima, tui ai ma le amo, pusa ma le umu, ae tao ai. Ia, lena. Alii Limoni ma alii Namulauulu, ia, tuu atu i laulua faatofalaiga, po o ai tonu a oulua e la maua le pepelo i i. Ioe. A ia lua iloa, aua te lua toe tau faavalea i le faigamalo. Afualo, a ou te le i alu ese, na ona ou toe fai atu a, toe faasao lau gagana na. O mea tou te luluina e toe fuaina mai. Fai ane i le ulugalii na i autafa. O mea na lua lulu, lea ua lua, ua taofia ai oulua i nei i Samoa. Fai sao i ai. E aua te taumafai e naunau te faaleaga le Malo, ae fai sao, tagata sili na na tau faaleaga, te fai ai. Leaga aisea, o i sao ai le tala lena. O le ulugalii lea. O mea te lua lulu, ia o lena ua lua toe selesele i ai. A fesili atu ia oe, le a le uiga o lau tala, a lea ua toe loka oulua, lea ua taofia oulua. Lea na taofia oulua e le sela. Lea na alu atu tagata tatala mai oulua i tua. Mea na e maua e le lua, le lua kau faaleaga. Mea na e maua e lea, le lua kau faifai. Mea na e maua e le lua, le faufau o tala leaga i le Malo. Mea na e maua e lea, mea na e maua e le lua tau faaleaga i le aufaigaluega a le Atua. E sao. Ioe. Ia, lena, e lelei. O Leo Talaki sa ma tausaga faatasi i le MBA polokalame i le USP, ma na atoa i ai lo'u talitonuga e na te faafoe ma lalaga le vision. Ia, lena. O le uo lea ma le paaga a le tatou polokalame, o le alii o Fatato. Ia, lea na te iloa lelei au, o te malamalama, o se tagata aoaoina lelei. Ia, lea. Molimau ola, malo faafetai. Lau Adams, my sistrella, alofa tele atu. Samoa le atunuu pele, se malilie ia ua lava lea. Lava lea talanoaga. Ioe, taeao, a oo atu taeao e le o tele ni mea e tuatuanuu taeao faale-Ekalesia. O lona uiga la, ioe, ae expect pea lau tautua taeao. If not, ioe, ia malamalama tulaga faapena. Ae tatou tau taeao. Ua manatu ua lava lea. Lau Afioga i le alii Palemia, faafetai tele ua tau i fanua le faigamalaga ma le sailiga gasegase, sailiga matagi. Ta te naunau lava ia alu ae le alii taitai o le Itu Agai ma le tamaitai sa fai ma Palemia o Samoa, e asi oe i lou toe taliu atu i le fanua. E i ai sou talitonuga e tatau ona faapena. Aualii e muga mai nei luga ma le alii lea o Limoni, afai o ni tagata e moni i lo latou alofa i le Malo, o atu e asi oe. Ae a leai, o tala a le tusi oti e latou tau faaleaga e fai. Lava lea tala, lava lea tautua. Tatou feiloai taeao i le alofa o le Atua. Manuia le aso paia o le Atua ia outou Niu Sila, Ausetalia ma Samoa. Faamanuia foi le Atua ia i matou i Amerika. i ona setete uma o ona territory, Amerika Samoa, Guam, pei o i ina o lo o nonofo ai nisi o le tatou atunuu. Faamanuia tele atu le aso paia o le Atua taeao. Mo i tatou Samoa uma aso fitu o lo o i Amerika nei, manuia le Sapati o le Atua. O lau tau auauna masani, Tuilaepa, faafetai, Liosua, alofa tele mo outou. Soifua ma ia manuia.